uYosefu wayeseswelekile. Ithemba likaMaria lalikuYesu inkulu yakhe ngokwenyama. OYohane aba noYakobi umpostile yayingabaninawe bakaYesu abeza ngoMaria noYosefu yena uYesu uhle esulwini wangena esibelethweni sikaMaria. That is why esithi nyana nakunyoka ndinizana nobabini ndingumdali wenu. Nazahlala phansi le iverse yesithathu ifundisa thina sonke kule Pasika savulelwa indlela siya lezi zinto zethu kuYesu. Akuyangazwana nobabanina nasenkunkumeni. uMaria uYesu kuba uYohane umnina wakhe osezingqondweni onemali. Awunawuyaleza umuntu wakho, umuntu ongenanix, ongena endlini uphethe amancindi abone lungwane lenyama. Uyayazi ngokuMaria ekhethe village yini umntana